Hello, ripengrang, unigimin na·songna anga da·alde on·tisa an·chingni ama babani gimin on·tisa aganatna sika mo. Dakemung ripengrang, na·song na·songni salbri salbongani relationship-na, oe, na·songni salbri salbonga relationship-nade an·chingni ama babako gualnabe. Nang·ni ia salbri salbongani ka·saade, antamo ka·saen pringon watpilna man·aigen. Indiba an·chingni ama babani an·chingna ka·saade mamung saloba chotchangjawa. Una an·chingba hai an·ching apsan ong·e, an·ching uni bi·sarang ong·e, an·chingni ama babako respect ka·e, bisongna dakchakaniko joton ka·na mo, ripengrang, imna hai an·ching apsan ong·e gimikan joton ka·bo. Imna mitela angni video-ko nianina.